السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث صحيح مسلم. حدثنا هداب بن خالد الأزدي حدثنا حماد بن سلمة عن أبي غمران وثابت عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يخرج من النار 4 فيعرضون على الله فيلتفت أحدهم فيقول: أرب إذ أخرجتني منها فلأتغدني فيها فينجيه الله منها. Telah menceritakan kepada kami Hadab bin Khalid al-Azdi, telah menceritakan kepada kami Hamad bin Salamah dari Abu Imran dan Sabit dari Anas bin Malik bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 4 manusia yang keluar dari neraka, lalu dihadapkan kepada Allah, maka salah seorang dari mereka berpaling, seraya berkata, wahai Rabbku, jika engkau telah mengeluarkanku dari neraka maka janganlah engkau mengembalikanku ke dalamnya. Maka Allah menyelamatkannya dari neraka. Hadis riwayat Muslim. حدثنا أبو كامل فضيل بن حسين الجخدري ومحمد بن عبيد الغبري واللفظ لأبي كامل قل أحدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع له الناس يوم القيامة فيختمون لذلك، وقال ابن عبيد فيلهمون لذلك فيقولون لو استشفعنا على ربنا حتى يريحنا من مكاننا هذا، قال فيأتون آدم صلى الله عليه وسلم فيقولون أنت آدم أبو الخلق خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك اشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا هذا فيقول لست هناكم فيذكر خطيئته التي أصاب فيستحيي ربه منها، ولكن يأتوا نوحا أول رسول بعثه الله، قال فيأتون نوحا صلى الله عليه وسلم فيقول لست هناكم فيذكر خطيئته التي أصاب فيستحيي ربه منها، ولكن يأتوا إبراهيم صلى الله عليه وسلم الذي اتخذه الله خليلا فيأتون إبراهيم صلى الله عليه وسلم فيقول لست هناكم ويذكر خطيئته التي أصاب فيستحيي ربه منها، ولكن يأتوا موسى صلى الله عليه وسلم الذي كلمه الله وأعطاه التوراة قال فيأتون موسى عليه السلام فيقول لست هناكم ويذكر خطيئته التي أصاب فيستحيي ربه منها، ولكن يأتوا عيسى روح الله وكلمته فيأتون عيسى روح الله وكلمته فيقول لست هناكم ولكن يأتوا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدا قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيأتوني فأستأذن على ربي فيؤذن لي، فإذا أنا رأيته وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله فيقال يا محمد ارفع رأسك، قلت اسمع سلتعطى تشفع فأرفع رأسي فأحمد ربي بتحميد يعلمنيه ربي، ثم أشفع فيخد لي خدا فأخرجهم من النار وأدخلهم الجنة،
ثم أعود فأقع ساجدا فيدعني ما شاء له أن يدعني ثم يقال ارفع رأسك يا محمد قلت اسمع سلتعطى أشفع تشفع فأرفع رأسي فأحمد ربي بتحميد يعلمنيه ثم أشفع فيخد لي خدا فأخرجهم من النار وأدخلهم الجنة قال فلا أدري في الثالثة أو في الرابعة قال فأقول يا ربي ما بقي في النار إلا ومن خبسه القرآن أوجب عليه الخلود قال ابن عبيد في روايته قال قتادة أوجب عليه الخلود Telah menceritakan kepada kami Abu Kamil Fudlail bin Husain al-Jahdari dan Muhammad bin Ubaid al-Gubari dan lafaz milik Abu Kamil dia berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Awanah dari Qatadah dari Anas bin Malik dia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah akan mengumpulkan manusia pada hari kiamat. Ketika itu mereka memandang penting masalah syafaat. Ibnu Ubaid menyebutkan, mereka diberi ilham untuk menanyakan hal itu. Mereka berkata, sekiranya saja kita dapat memohon syafaat kepada Tuhan, agar Dia mengizinkan kita beristirahat dari keadaan kita ini. Lalu mereka pergi kepada Nabi Adam alaihissalam, lalu berkata, Wahai Adam, kamu adalah bapak semua manusia. Allah telah menciptakanmu dengan tangannya dan meniupkan roh ke dalam badanmu, serta telah memerintahkan para malaikat supaya sujud kepadamu. Syafaatilah kami di hadapan Tuhanmu, agar mengizinkan kami beristirahat dari keadaan. Bejini. Ada menjawab, aku bukan pemilik hak memberikan syafaat. Adam lalu menyebut kesalahan yang pernah dilakukannya, sehingga membuatnya merasa malu kepada Tuhan karena kesalahan tersebut. Akan tetapi datanglah kepada Nuh, Rasul pertama yang diutus oleh Allah, lantas mereka pergi menemui Nabi Nuh alaihi salam, namun beliau berkata, aku bukanlah orang yang bisa memberikan syafaat, lalu menyebut kesalahan yang pernah dilakukannya, hingga membuatkannya merasa malu kepada Tuhan karena kesalahan tersebut. Akan tetapi datanglah menemui Nabi Ibrahim alaihi salam, yang telah dianggap sebagai kekasih Allah. Mereka pun pergi menemui Nabi Ibrahim alaihi salam. Ia juga berkata, aku bukanlah orang yang berhak memberikan syafaat. Lalu dia menyebutkan kesalahan yang pernah dilakukannya, hingga membuatnya merasa malu kepada Tuhan. Karena kesalahan tersebut, akan tetapi datanglah menemui Nabi Musa alaihi salam, yang pernah diajak bicara oleh Allah dan diberi kitab Taurat. Mereka pun pergi menemui Nabi Musa alaihi salam, namun ia juga berkata, aku bukanlah orang yang berhak memberikan syafaat. Lalu dia menyebut kesalahan yang pernah dilakukannya, hingga membuatnya merasa malu kepada Tuhan karena kesalahan tersebut. Akan tetapi kalian datanglah menemui Nabi Isa alaihi salam, Ruh Allah dan kalimatnya. Mereka pun pergi menemui Nabi Isa alaihi salam,
Ruh Allah dan kalimat-Nya. Namun ia juga berkata, aku bukanlah orang yang berhak memberikan syafaat, tetapi pergilah kamu semua kepada Muhammad Shallallahu alaihi wasallam, hamba Allah yang telah diampuni dosanya yang terdahulu dan yang terkemudian. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam meneruskan sabdanya, mereka datang kepadaku, lalu aku meminta izin kepada Tuhan. Aku pun diberi izin. Ketika aku melihatnya, aku menyungkurkan diri dalam keadaan bersujud. Dia memanggil-manggilku. Kemudian berfirman kepadaku, angkatlah kepalamu wahai Muhammad. Katakanlah sesuatu, niscaya kamu akan didengar. Mohonlah, niscaya kamu akan diberi. Syafaatilah, niscaya aku akan terima syafaat yang kamu pinta. Aku mengangkat kepalaku dan memuji Tuhan dengan pujian yang telah diajarkan oleh Allah kepadaku. Kemudian aku memberi syafaat. Lalu Allah memberikan kriteria orang yang berhak mendapatkan syafaat. Kepadaku. Lalu aku mengeluarkan lagi orang-orang dari neraka dan memasukkan mereka ke dalam surga. Kemudian aku kembali jatuh bersujud. Maka Allah memanggilku sebagaimana Dia kehendaki, kemudian berfirman kepadaku, angkatlah kepalamu wahai Muhammad. Katakanlah, niscaya kamu akan didengar. Mohonlah, niscaya kamu akan diberi. Syafaatilah, niscaya aku akan terima syafaat yang kamu pinta. Perawi hadits berkata, aku tidak mengetahui secara pasti pada kali yang ketiga atau kali yang keempat. Beliau bersabda, wahai Tuhanku, yang masih ada di dalam neraka hanyalah orang-orang yang ditahan oleh Al-Quran, yaitu orang yang memang seharusnya kekal di dalam neraka. Ibnu Ubaid menyebutkan dalam riwayatnya, Qatadah berkata, maksudnya wajib kekal di dalamnya. Dan telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Mutsana dan Muhammad bin Bashar, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Ibnu Abu Adi dari Said dari Qatadah dari Anas, dia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, kaum mukminin berkumpul pada hari kiamat, lalu mereka memperhatikan hal tersebut, atau mereka diberi ilham hal tersebut, sebagaimana hadits Abu Awanah. Dan dia menyebutkan dalam hadis tersebut, kemudian aku mendatanginya pada yang keempat kalinya, atau aku kembali pada yang keempat kalinya, lalu aku berkata, wahai Rabbku, tidak tersisa kecuali orang-orang yang ditahan oleh Al-Quran. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Mutsana telah menceritakan kepada kami Muadz bin Hisham, dia berkata, telah menceritakan kepada kami bapakku dari Qatadah dari Anas bin Malik bahwa Nabi Allah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah mengumpulkan kaum mukminin pada hari kiamat, lalu mereka diberi ilham untuk hal tersebut,
sebagaimana hadits keduanya. Dan Dia menyebutkan pada keempat kalinya, maka aku berkata, wahai Rabbku, tidak tersisa di neraka kecuali orang-orang yang ditahan Al-Quran, maksudnya yang harus kekal di dalamnya. Hadis Riwayat Muslim. Wallahu a'lamu bis-sawabi.